күн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Муома уонна Өймөкөөн оройуоннарыгар ардах тохтообокко дохсуннук кутан, өрүстэр хааларыттан таҕыстылар. Ордук уустук балаһыанньа Муома оройуонугар бэлиэтэнэр. Нерюнгритээҕи ГРЭС-кэ тахсыбыт технологическай кэһиллии туохтан төрүөттэммитин быһаараллар. Дьокуускайга доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго аналлаах адаптивнай үөрэх уораҕайын тутуута түмүктэнэн эрэр. Саргыбыт салалыннын өрөгөйбүт үрдээтин Бүлүү улууһун Кыадаҥда нэһилиэгэр биллиилээх судаарыстыбаннай деятель Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах үрүҥ тунах ыһыах тэрилиннэ. Манчаары оонньууларын туһунан өссө биирдэ быйыл аан бастакытын Манчаары өрөгөйүн ырыата ылланна, бар дьоҥҥо сүүрүү тэрилиннэ, көхтөөх көрөөччүнү таллылар. Саха сирин 9 рекорда олохтонно. Муома уонна Өймөкөөн оройуоннарыгар ардах тохтообокко дохсуннук кутан, өрүстэр хааларыттан таҕыстылар. Ордук уустук балаһыанньа Муома оройуонугар бэлиэтэнэр. Манна Хонуу бөһүөлэгин аттынан Индигир өрүскэ уу таһыма 602 сантыметрга тэҥ. Онуоха кутталлаах кирбии 600-гэ тэҥнэһэр. Оттон Өймөкөөн оройуонугар уу кыралаан эбиллэр. Өймөкөөн бөһүөлэгэр уу таһыма 417 сантыметрга тэҥ. Муҥутуур кирбиигэ диэри 63 сантыметр баар. Сордоҥноох Томтор уонна Өймөкөөн нэһилиэнньэлээх пууннарга балаһыанньаны хонтуруоллуурга суукканы быһа тохтоло суох үлэлиир гидропостар тэрилиннилэр, ходуһаларга сылдьар отчуттарга кутталлаах быһыы-майгы үөскүөн сөп. Балаһыанньаны суһал сулууспалар хонтуруолга ыллылар. Оттон нэһилиэнньэни олохтоох былаас уорганнарын дьаһалын истэргэ сүбэлииллэр. Нерюнгритээҕи ГРЭС-кэ тахсыбыт технологическай кэһиллии туохтан төрүөттэммитин быһаарар үлэ барар. Бу туһунан дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыба уонна энергетика миниистирэ Вячеслав Емельянов иһитиннэрдэ. Онуоха Ростехнадзор Өлүөнэтээҕи салалтата бэрэссэдээтэллээх ситэриилээх былаас уорганнара Нерюнгритээҕи ГРЭС бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах анал хамыыһыйа тэриллиэ диэн эттэ. Санатан эттэххэ, Нерюнгритээҕи ГРЭС үһүс энергоблогар анал автоматика тэбэн, Дьокуускайга итиэннэ өрөспүүбүлүкэ киин уонна арҕаа улуустарыгар уот арахса сырытта. Амурскай уобаласка Саха сирин соҕуруу өттүгэр, Дьокуускай куоракка, киин уонна арҕаа оройуоннарга электричество уота барыталыы сырытта. Энергосистема оператора оройуоннары уотунан хааччыйыы схематын чөлүгэр түһэрэргэ хамаанда биэрэн, Саха сирин энергосистемата ноҕуруусканы сыыйа ылан, 18 чаас 27 мүнүүтэҕэ Дьокуускайга киин уонна арҕаа улуустарга барыларыгар электричество уота олоччу бэрилиннэ. Саха энергоүлэһиттэрэ хоту уонна Арктика оройуоннарын уот станцияларыгар 109 единица дизеллээх оборудованиены өрөмүөннүөхтэрэ. Бүгүҥҥү туругунан исписэлиистэр номнуо 26 агрегаты чөлүгэр түһэрдилэр. Үлэ улахан аҥара производственнай киин энергоучаастагар уонна Өймөкөөннөөҕү РЭС-кэ ыытылынна. Дизельнэй оборудованиелары хапытаалынай өрөмүөннээһин уматык ороскуотун аччатар, эҥкилэ суох үлэни хааччыйар. Компания пресс-сулууспатыгар иһитиннэрбиттэринэн, өрөмүөн сүрүн үлэтэ сайыҥҥы кэмҥэ ыытыллар. Саха сиригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна дьиэ кэргэттэригэр өйөбүл миэрэлэрэ тиһигин быспат. От ыйын 11 күнүнээҕи көрдөрүүнэн 185 ыал дьиэтигэр гаас утаҕын тардыыга материальнай көмө оҥоһуллубут. 698 байыас төрөппүтэ санаторийга эмтэнэн сынньанан кэлбит, 898 киһи үлэ көрдүүрүн туһунан биллэрбит, олортон 164 үөрэххэ киирбит, 538-һа үлэ миэстэтинэн хааччыллыбыт. Өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыгын от ыйын сэттис күнүнээҕи уурааҕынан анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ уонна эчэйиини ылан инбэлиитинэскэ тахсыбыт байыастар массыына ыытар быраабыларга үөрэммит төлөбүрдэрин толуйуохтара. Сайабылыанньаны судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥө кэлим порталын нөҥүө эбэтэр Мин докумуоннарым элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ биэриэххэ сөп. Республика доруобуйа харыстабылын уонна социальнай эйгэтин тэрилтэлэригэр 1316 анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа уонна 2436 кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ медицинскай уонна социальнай реабилитацияны ыллылар. Социальнай тэрилтэлэргэ 449 киһи өҥөнөн туһанна. Үлэлээх буолуу кииҥҥэ 898 киһи кэлбититтэн 315 байыас, онтон 583 кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэннэрэ. Дьокуускайга Россияҕа бастакы доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго аналлаах адаптивнай үөрэтэр киин тутуута түмүктэнэн эрэр. 505 миэстэлээх саҥа коррекционнай оскуола Балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн үлэлээн саҕалыа. Күн бүгүн комплекс 95 бырыһыана бэлэм. Эбийиэк Сэргэлээх шоссетыгар 14 гектартан тахса иэннээх сиргэ тутуллар. Манна оскуоланы таһынан 200 миэстэлээх уһуйаан, 150 оҕону батарар интернат тутуута былааннанар. Биһиги комплекска 505 оҕо үөрэниэхтээх. Бу от ыйын алтыс күнүгэр биһиги 84 оҕону бастакы класска киллэрдибит, уже ыллыбыт. Онон бу күһүн балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр биһиги оскуолабытыгар 505 оҕо үөрэниэхтээх. Сөп. Биһиги оскуолабытыгар оттон туох баар условияны барытын оҥоро сатаатыбыт бу доруобуйаларын хаччыктаах оҕолорго. Хаамый үчүгэйэ диэн биһиги оҕолорбут бу оскуолаттан идэлээх буолан тахсалларыгар биһиги профкабинеттары толкуйдаатыбыт. Өрөспүүбүлүкэ түөрт улууһуттан иистэнньэҥнэр мустан, байыастарга таҥаһы тигиигэ күрэхтэһэллэр. Куонкуруһу Илии сылааһа волонтердар сыахтара тэрийэр. Екатерина Аммосова конкурска сырытта. Кыайыы биээн сыла спорт уораҕайыгар үһүс күнүн кыптыый тыаһа кылыр гынар иистэнэр массыына быыстала суох тырылыыр. Сүүстэн тахса киһи байыастарга көмөлөһөн спорка күрэхтэһэр тэҥэ тиргиччи үлэлиир. Кэтит соҕус тэллэҕэрдээх сэлээпэни Мугуччу хамаандатыгар Ирина Афанасьева тигэр. Бу стропа быыннан маннык специальнай били от мас кыбыталларыгар маскировочнай буоллун диэн ардыгар ботуруон да угуохтарын сөп. Панама да курдук маннык үөһэ туттараннар кэтэллэр. Сэлээпэлэри таһынан тактическай ырбаахы, ыстаан, куурка, ол эбэтэр биир рюкзакка аҕыс суол таҥаһы угуохтара. Итинтэн иккитэ бааһырбыт байыастарга туһаайыллан тырылыыр тимэҕинэн түргэнник уһуллар, кэтиллэр. Холобура биинтэлэнэн иин бэрэбээскэлэнэн иин бүттэхтэринэ төттөрү ыланнар бэйэлэр олорон холкутук ыланнар маны эриэн кэһэллэр. Бу ыстааннары үһэ таххыбакканан подбартаах айыбыт уонна резинанан таттаран биэрэбит. Адаптивнай көстүүмнэри улар диэн ааттаан быйыл бастакытын бэлэмнииллэр. Саха өйдөбүлүнэн хара улары бултааһын син биир аарыма лөкөй тайаҕы охторбукка тэҥнээх. Саха киһитэ иһин бир хара тыатын, тайҕатын иһин бир ойуурун иһин бир сөбүлүүр, ол диэки иһин бир хараҕа арахпат, булка, алка, балыкка дьэһдьир кэтэргэ сөптөөх таҥас диэн тиктибит. Иистэнньэҥнэр күрэхтэһиилэригэр Дьааҥы сардаҥалара хамаанда кустук курдук куоһанан кэлбит, сорудаҕы үгүс өттүн үмүрүтэн хлопок куркалары бүтэрэн эрэллэр. Объемный сиэптэнэр илиитигэр мантыгар бу маннык киэп накладной онтуобут липучкалаах. Саалаахтан самныбат санаалаах уолаттарга көстүүмнэри тигэргэ быһа барыллаан үс километртан тахса усталаах таҥаһы түҥэппиттэр. Флис материалтан куурканы тутан турабын. Бу биэһин размердаах маны Ньурба улууһун Акана хамаандата тикпит Акана иистэнньэҥнэрэ быйыл күрэхтэһиигэ иккис төгүлүн кытталлар. Эдьиийдии балыс Валентина Мария Августа Анастасия күн күбэй ийэлэриттэн уһуйуллан иннэлээх сабынан сыыйаллар, кийииттэрэ эмиэ уран тарбахтааҕынан Акана бөһүөлэгин бүтүн аймаҕынан ааттаттылар. Биһини сүрүннүүр киһибит балтыбыт Августа Анатольевна буолар. Кини биһигини хамаанда киллэртээбитэ. Сарсыардаттан тура тэбинэ үлэлииртэн оннооҕор иистэнэр массыына сылааргыыр, ардыгар харан бөтүргүүр, сиигин онон-манан ойуоккалатар, соһуччу иннэ тостон ыксатан ылар. Арааһынай массыына арааһынай ыарыыта элбэх, молоктуура элбэх, ону бүтүннүүтүн көннөрөн, былырыын эмиэ үлэлээбитим бу коллективпын кытта. Республикатааҕы күрэхтэһиини илии сылааһа сыах волонтердара бэһис төгүлүн иилииллэр саҕалыыллар. Кинилэр үс сыл иһигэр бүтүн биир дивизияны таҥыннардылар. Ити 5 тыһыынчаттан тахса формаҕа конкурс түмүгүнэн өссө эбиллэн, кыайыылаахтар сарсын киэһэ биллиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Дьулустан Никентьев, Дьокуускай. Бүлүү улууһун Кыадаҥда нэһилиэгэр биллиилээх судаарыстыбаннай деятель Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылыгар итиэннэ Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах саргыбыт салалыннын, өрөгөйбүт үрдээтин үрүҥ тунах ыһыах ыһылынна. Ыһыах Гаврил Чиряев бюһугар тыыннаах сибэкки ууруттан, кини аатынан түмэли билсииттэн саҕаланна. Манна кини сырдык аатын үйэтитиигэ үлэлэспит дьоннор, уопсастыбаннас, ытык кырдьаҕастар кыттыыны ыллылар. Библиотека үлэһитин кинигэлэри ону-маны көрөн баран олох Гаврил Чиряев туһунан кыра информация баар эбит диэн. Онон кини аатын үйэтитэр туһугар үлэлэһэн саҕаламмыта. Бэйэбит медиа сулууспалаахпыт, олор олоруламмын оройуоннары кэрийэн, нэһилиэктэри кэрийэн, кини устубуппут, бииргэ үлэлээбит дьоннорун булан, кинилэр бэйэлэрин хайдах кини кытта көрсүбүттэрин, хайдах кинилэргэ сыһыаннаспытын, хайдахтаах улуу киһи буоларын туһунан кэпсээтилэр. Үбүлүөйдээх ыһыаҕы көрсө кыадаҥдалар ыһыахтыыр сааханаан эбэлэрэ саҥа тутууларынан киэркэйбит, онтон чулуу киһи ханаммыт үрүҥ тунах ыһыахха кини аймахтара, бииргэ алтыспыт дьонноро күндү ыалдьыт буоллулар. Быйылгы үөрүүлээх 100 сыллаах тэрээһиҥҥэ мин бу Хабырыл Уһукабыс райком икки секретарын быһыытынан Үөһээ Бүлүүгэ үлэлээбит кэмигэр анаммыт кинигэ бэчээттээһинин ситистим. Ол кинигэбит таҕыста уонна билиҥҥи дьоҥҥо-сэргэҕэ ордук оройуон улуус таһымыгар, нэһилиэктэр таһымнарыгар үлэлиир дьоҥҥо баҕар туһалаах буолуо диэммин саныыбын. Мен Гаврил Стираевы аан бастаан 1975 сыллаахха Мирнэйгэ алмаас 12 фабрикын тутуугар кэлэн көрөн турабын. Онтон ото соҕор махтайар этим. Кэнники сылларга Горнайга үлэлээн, онтон куоракка уонна Булуҥ оройуонугар райком первый секретарынан үлэлиһийдэн элбэхтик истэр этим. Кини этэрин уонна ыраахтан көрөн сүгүрүйэр киһим диэн. Бу күн Гаврил Чиряев төрөөбүт ураһалаах өтөҕүн саҥа тутуулардаах тэлгэһэтин нэһилиэктэр баһылыктара кыттыылаах үөрүүлээх арыйыы тэрилиннэ. Суолун ииһин, күрүөтүн, хаһаатын, ааркатын, дьиэтин саҥаттан тутаммыт тупсардыбыт уонна оттон былааннаммыт үлэлэр туоллулар. Бу кыччыгый алаастан кини күүс-сэниэ ылан элбэххэ үөрэнэн республиканы өр сылларга халайбыта. Онон оттон кэлэр көлүөнэ ыччаттарга кэпсииргэ, дьон-сэргэ сылдьарыгар табыгастаах буоллун диэммит биһиги маннык үлэлэри тэрийдибит. Күн былаһын тухары араас күрэхтэр ыытылынналар. Ыһыах дьоно алгыстаах оһуохайга эргийдилэр. Кэлбит ыалдьыттар астынан, дуоһуйан тарҕастылар. Диана Алексеева, Бүлүү. Москубаҕа Зарядье пааркаҕа Нуучча географическай уопсастыбатын алтыс бэстибээлэ ыытыллар. Тэрээһин Россия кэрэ-бэлиэ сирдэрэ, норуоттар үтүө үгэстэрэ диэн бачыымынан ыытыллар. Саха сирин истиэндэтин ураһа быһыылаах оҥордулар. Ураһа иһигэр саха норуотун олоҕо-дьаһаҕа көстөр, манна ыалдьыттар хабылык уонна хаамыска оонньууллар. Баҕалаахтар Тооку ойуулук дьоруойдарын кырааскалыахтарын сөп. Бэстибээл отойун 20 күнүгэр түмүктэниэ, Зарядье пааркатыгар Саха сирин сэргэ Россия атын регионнара бэйэлэрин билиһиннэриэхтэрэ. Тоокууттан раскраска аҕаллыбыт, карта оҥордубут, Саха сирин картатын. Онно буоллаҕына, ол онно карточкалары оҥордубут. Оҕолор ааҕан көрдүннэр, онно биллиннэр гына. Онно раскраскалары аҕаллыбыт. Оҕолор наһаа сөбүлээн раскраска краскалаатылар. Олох. Онтон кыргыттар уолаттар атын-атын персонажтар талаллар. Кыргыттар больше мичийэни талан уруйдаатылар. Олох араас өҥүнэн барытынан краскалаатылар. Онтон уолаттар булаана тоҕо чууну талаллар. Из мультфильма. Мы еще пока не смотрели этот мультфильм, но я думаю, надо будет ознакомиться. Конечно же, она подписала свой рисунок, как и всегда, своим именем Ульяна. Устудьуон этэрээттэрэ сайыҥҥы лааҕырдарга ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Манна баһаатайдар оҕо сынньалаҥын тэрийсэллэр, араас хайысхалаах тэрээһиннэри ыыталлар. Устудьуон баһаатайдар үлэлэрин Камила Михайлова билистэ. Сибиэһэй салгын, саҥа доҕоттор, күн ахсын араас тэрээһиннэр бу барыта манна Арктика уонна космос оҕо сынньанар лааҕырыгар. Бу лааҕырга оҕолор баһаатайдара бэйэлэрин курдук эдэр, эрчимнээх, тэбэнэт устудьуоннар. Арассыыйа үрдүнэн устудьуоннар этэрээттэрэ хас да хайысхаҕа арахсан үлэлииллэр. Холобур, педагогическай этэрээт ыччата лааҕырдарга баһаатайдыы сылдьаллар. Мин вожатайынан 2003 сылтан үлэлиибин. Студенческий педагогический отряд Peace Power People на базе ЕФЭК. Оҕолор кытта үлэлиир олус ыарахан, олус эппиэтинэстээх. Элбэхтэ үлэлиэххэ наада, элбэхтэ оннук мероприятияларга сылдьыахха наада, элбэхтэ дьоннору кытта кэпсэтиэххэ наада. Сайын устата Саха сирин үрдүнэн 205 устудьуон үлэннэн хааччыллыаҕа, ыччат маҥнай сатабылы үрдэтэр куурустары ааһар, ол кэнниттэн сынньалаҥ кэмигэр араас эйгэҕэ үлэлиир, онно холонон көрөр кыахтанар. Үһүс куурус устудьуона Яна Тихонова этэрээккэ үлэ туһунан доҕотторуттан истибит, маҥнай оҕону кытта үлэлиириттэн толлон баран, билигин тэтимҥэ киирэн, хараҕа уоттанан устудьуон баһаатай буолбутуттан кэмсиммэт. Вожатый буолуохпун баҕарбытым кырардахтан лааҕырга сылдьан баран онно буоллаҕына уже сыл курдук туруоруммутум. Бастаан буоллаҕына үлэлиирбиттэн ынырык куттанар этим. Онтон буоллаҕына үлэлээн саҕалаабыппар кутталым барыта суох буолбута. Онно үлэлии сылдьан бу мин идэм диэн билбитим. Оҕо лааҕыртан төһө астынара, инникитин бу кэмнэри хайдах саныыра баһаатайтан улахан тутулуктаах. Ол иһин кинилэр санааларын ууран туран, ардыгар утуйар ууларын умнан, оҕолор тустарыгар түүннэри-күнүстэри үлэлииллэр. Онтон лааҕыр иитиллээччилэрэ баһаатайдарын туохтааҕар даҕаны күндүтүк саныыллар. Баһаатай оҕо саас умнуллубат кэмнэрин биир сырдык кэрэһитэ. Кинилэр үчүгэй баҕайылар, кыраһыабайдар, куруук биһиэхэ көмөлөһөллөр уонна үчүгэй баҕайылар. Үчүгэй, кыраһыабай, наһаа строгай буотахтар. Арктика уонна космос лааҕырга алта баһаатай үлэлиир. Билигин кинилэр номнуо икки сезоннарын үлэлии сылдьаллар. Сынньатар бырагыраамма таһынан лааҕыр оҕолоро идэни сөпкө талар сыаллаах куруһуоктарга сылдьаллар. 3D-анимацияны, видео таҥыытын, программированиены баһылааһыҥҥа бастакы хардыылары оҥороллор. Камила Михайлова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Манчаары оонньууларын саҥаран-иҥэрэн, хас биирдии спортсмены толору билиһиннэрэн, ситиһиилэрин этэн-тыынан спорт комментатордара киэргэттилэр. Кинилэри кытта Тускулаана Горохова, Кабельянова кэпсэттэ. Көрдүгэн хаҥата ыалдьааччылар өрөгөйдөөх хаһыылара оргуйан олорор. Бу мин спорт дыбарыаһын таһыгар турабын. Иккис мэндиэмэҥҥэ хапсаҕай буола турар. Икки күн устата Сунтаартан төрүттээх Александр Васильев көрдүгэн хас да сыл устата бэлиэтэммит тэтэрээтин омос көрө-көрө хас биирдии кыттааччыны билэрэ-көрөрө, саҥата-иҥэтэ чуолкайа киһи астынар. Дойдутугар Ньурбаҕа тиийэн учууталлыы сылдьар оҕолору эт-хаан өттүнэн эччийэр Эллэй Дмитриев Ньурба улууһа. Мас тардыһыытын хаамыытын бастаан Борислав Степанов иилээн саҕалаабыта, Ол кэннэ Илья Скрябин Ылдьаа микрофону ылан мадьынылар тустарынан сэһэни сөҕүмэри кэпсээн барбыта. Мастер тоҕон үс сылтан хааларбыт уонна кэлин үгүс улахан 2013 сылда Манчаары спартакиада 12 жыл буолла Манчаары хаҥарбатаҕым этэргэ тоҕон үс сылтан барысына өйдөбөт буолла ол иһин чуолкай диэн бу бэлэмнээбит бэйэбит туохтарбытын ону быыһыгар көрөн ону дьоҥҥо тиэрдэ сатыыбыт. Дьаархантан Станислав Гольдеров саха төрүт ыстаныытын дьүүллүүр сүбэтэ. Тэрийээччилэр быйыл саас кинини бэлиэтии көрөн хаҥардыбыттара бэртээхэй. Комментатор быһыытынан хаҥар диэннэр көрдөспүттэригэр сөбүлэһэммин атах оонньуутугар икки күн худьуйалаабытым комментаторынан. Кылыыга, ыстаҥаҕа уонна куобахха бэҕэһээ түмүктэммитэ атах оонньуубут. Күрэс хаамыыта тэрээһинэ спорт түсчүттэриттэн улахан тутулуктаах. Көрөөччүлэр көхтөрүн тутар комментатор диэн ыйытыкка маннык буолла. Мин хаамый сөбүлээбит комментаторым мастардыһыы киэнэ Борислав Степанов буолар. Комментатордар бары сүрдүк үчүгэйдэр ба. Убастыр убайдарбыт Ылдьаа Скрябин уонна бу манна кэлэммит көрдүгэн убайбыт кэлэн. Леонид Скрябины хайаччыбыт, сэргээн истээччибит. Көрдүгэн мастардыһыытын, хапсаҕайы, тугу барытын олох үс дууһатыттан кэмсиир. Көрдүгэн көмүс микрофонун илиитигэр тутта даҕаны тустуу туонатта хабыр хапсыһыы чөрөйө түһэр уонна уоттаах күөстээх өрөгөйдөөх буолар. Дьэ курдук биһи Сахабыт сирин ааттаах-суоллаах спорт комментатордара Манчаары оонньууларын киэргэттилэр. Тускуана Горохова Кобельянова, Таатта, Ытык Күөл. Бэлэмнэнэллэр Ростислав Данилов Мирнэй, Ньургун Захаров, Таатта иккис хамаандата. Ити курдук күрэс төрүт көрүҥнэригэр 22 Манчаары оонньуулара үрдүк таһымҥа ыытыллан түмүктэннилэр. 35 хамаандаттан барыта 1525 спортсмен, 259 судьуйа кыттыыны ыллылар. 11 көрүҥҥэ 196 кэмпилиэк мэтээл оонньонно. Быйылгы Манчаары оонньууларыгар аан бастакытын Манчаары өрөгөйүн ырыатылланна, бар дьоҥҥо сүүрүү тэрилиннэ, көхтөөх көрөөччүнү таллылар. Маны тэҥэ Таатта түһүлгэтигэр Саха сирин тоҕус рекорда олохтонно. Бу тоҕус уһулуччу көрдөрүүттэн түөрдүн хотугу дэгит күрэскэ ситистилэр. Аркааны быраҕыыга, сүгэни кыыратыыга уонна наартаны ойууга саҥа сулустар умайдылар. Дьахталларга Нерюнгри күрэсчитэ Илона Прудникова 305 үстэ ыстанна. Оттон Өймөкөөнтөн Георгий Сафронов бэйэтэ олохтообут 1111 ойуутун куоһаран 1104 оҥордо. Утумнаахты дьарытын хадьыбын биир да сезону көтүппэххэ. Анан көрдөххө алта хэттэ аспыт эбит онно бу көрбүт чешка унуллум. Ай картык ханньана диһэм диэми. Манчаара гэнэ тохтуом ханта. Өтөрүнэн көстүө биллибэт диэн ханалаах дьабын. Көстөн иһэ. Пока ылайдым. Ыаҕастаах уунан курулата куппут ардах аннынан барбыт саха дэгит күрэһигэр быйылгы Дыгын оонньууларыгар кыайыытын чиҥэтэн, Амма Боотура Борис Издвижков 70-тан үөһэ ыйааһыннаахтарга чаҕылхайдык бастаата. Оттон 70-ҥа диэри Тааттаттан тардыылаах Сунтаар чулуута Тимофей Большаков сэттэ көрүҥ түмүгүнэн кими да өрө көрдөрбөтө. Манна халайан кэлэн олордоххо хаатаатахтарына хайда бачча баки баренди олордоҕуна түһэрэн биэхпин диэҥин олох ньоҕойдоон до конца бараанын биэр. Эмиже кэргэним бастаан испитим мин үһүс испитим. Хасын олох маарын хасада турамам дьэ бүгүн биһи күммүт. Бүгүн биһи хабарта табыллыахтаах тиэмиз олох. Кен бастаатыт дьэ. Манчаары оонньууларын арыйар уонна түмүктүүр дьоро тэрээһиннэр үтүмэн киһи кыттыытынан, ноо дэтэр сөҕүмэр чаҕылхай көстүүнэн сүрэҕи өрүкүттэ, долгутта, бу дьоллоох түгэҥҥэ илэ бааргыттан хас биирдиигэ дуоһуйууну бэлэхтээтэ. Түөрт бөлөххө Эдьигээн, Кэбээйи, Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустар хамаандалара бастаатылар. Бу бүгүн спортсменнарбар махтанабын. Хас биирдиилэригэр туох баар кыахтарын батын биэрэн тураннар күрэхтэһэн Чурапчыларын бүгүн гимн түөспүтүгэр туттан ыллаабыппыт бу биһиги дьолбут, бу биһиги кыайыыбыт диэн. Аһаа үчүгэйдик күрэхтэһэммит, оттон абсолютно кыайыылаах буолбутун олох долгуйан тураммын оннуктук үөрдүбүт. Оннуттан биһи маннык үчүгэй баҕатык кыайан-хотон баран эрэбиттэн улаханнык бар дьоммутугар махтанабыт. Ытык Тааттабыт дьоллоох түһүлгэтигэр Таатта күрэсчиттэрэ үһүс миэстэни ситиһэн, илиини күөрэччи көтөҕөн уруй хаһыытын дуораттылар, айхал хаһыытын ньиргиттилэр. Таатта хамаандата биристээх миэстэҕэ таҕыста. Ити барыта кырдьык биир хамаанда буолан, биир курдук киһи курдук үлэлээн, бэрт элбэх бу үлэ кэнниттэн, бэлэмнэнии кэнниттэн, тэрээһин кэнниттэн бу кэллэ. Өрөгөй үрдүүр дьоллоох күннэри бэлэхтээбит Манчаары оонньууларын уота Арыылаах алааска айаннаата. Аны түөрт сылынан Эркээни хочото Хаҥыл Хаҥаласка бар дьону күлүм аллата күлүмнүү умайыаҕа. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Таатта. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник биэриибитин Сэмсэ тыл рубрика салгыыр этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн! Трамп Украинаҕа байыаннай көмөтүн тоҕо биэрбэт уонна биэрэр буоларын туһунан ааспыкка кэпсэппиппит. Бүгүн киһибит улахан биллэрии оҥоробун диэн эттэ, ону кэтэһэбит. Реестр таайбытынан Трамп бэйэтин боломуочуйатынан 300 мөлүйүөҥҥэ долларга тиийэр көмөнү оҥоруох буолбут үһү. Аны Трамп байыаннай көмөнү ити харчыга Европалар бэйэлэри атыылаһан бараннар Украинаҕа тиксэриэхтэрэ диэн таайтаран эппитэ, НАТО-лар бырахсыахтара үһү. Быһата эттэххэ, тугу эрэ киһибит мусульманна сылдьар, биир курдук хаччытын ааҕар быһыылаах, иккис курдук сэрии сэбэ суох бу Зеленскэйдээх баҕар хотторуохтарын эмиэ баҕарар курдук, аны туран сүрүнэ биһиэхэ сигнал ыытар быһыылаах, сэрии сэбин биэриэн диэн. Песков эппитинии биһиги дьоммут онтон улаханнык соһуйбаттар. Трамп санаата бу хэттэтэ уларыйарын биһи бэккэ билэбит, ону үөрэннибит, тириибит халыҥаабыт курдук. Аны ньиэмэстэрбит ыраах тэбэр аракыаталарын хир аннынан биэрбиттэр быһыылаах, а билигин Украина бэйэтэ оҥорбут диэннэр куотунаһатыыллар. Арҕааҥҥылар Украинаҕа аһаҕастык көмөлөһөр буоллахтарына, биһиэхэ ким көмө-ама буоларый диэн бүгүн ол туһунан ырытыаҕыҥ. Дуогабардаах Хотугу Кореябыт уолаттара кэлэннэр ити Курскайга уоттаах эриигэ киирсибиттэрин билэҕит, өссө даҕаны кэлэллэр үһү, снарядтарын бэссибиттэрэ дииллэр. Онтон Иран беспилотник технологияларын биһиэхэ атыылаабыт дииллэр. Улуу Кытай буоллаҕына хайдаҕый? Соторутааҕыта Евросоюз хотунун кытта Кытай тас дьыала миниистирэ Бан диэн киһи төрт чаабыһы кэпсэппит. Журналистар билбиттэринэн-көрбүттэринэн кэпсэтиигэ бу Россия кыайтардаҕына Америкаларбыт Азия чуумпу далай бу эрэгийиэнигэр харахтарын хатыахтара, онно күһүрүөхтэрэ диэн эппит. Ван ол иһин бу Россияны өйүүбүт диэбит. Бу били Тайвань арыытын боппуруоһа манна туран кэлэр. Биһиги кыахпытын бу Европаҕа тахсар суолбутун Украинаннан хаймыылаан өһүлэ сатыыр буоллахтарына, Кытай суолун бүөлээччи ити Тайвань арыыта буолар. Арҕааҥҥылар ити Кытай Россияҕа көмөлөһөр диэннэр уорбалыыллар уруккаттан. Өссө былырыын Байдеммыт бу Кытай Россияҕа быһаччы көмөлөспөтөр даҕаны байыаннай техника оҥосторугар кыах биэрэр диэн уорбалаан эппитэ. Онтон алтынньыга Кытай тас дьыала министиэристибэтэ биһиги итинник көмөнү оҥорбоппут уонна бу Кытай хампаанньаларын иккистээн санкциялаабыттарын биһиги утарабыт диэн эппиттэрэ. Ааспыт нэдиэлэҕэ Bloomberg диэн хаһыакка бу Хабаровскай анныгар Кытайы кытта бу беспилотниктары оҥорор хобуот үлэлиирин туһунан суруйбуттар. Сыала-соруга оттон тыа уонна бу ойуур хаһаайыстыбата эҥин диэбиттэр. Фроҥҥа туттуллар буолуохтаахтар диэн эмиэ бу таайа сатаабыттар журналистар. Эйэлээх хаһаайыстыбаҕа беспилотниктары туттары ким даҕаны боппот, онон Кытайы арҕааҥҥылар кыайан эмиэ буруйдуур кыахтара суох буолан тахсар. Кытайы кытта ылса-бэссе олорорбутун учуоттаатахха, аны чуумпу далайга ити утарсыы төлөнө көрдүгэннии сытарын өйдөөн-дьүүллээн көрөр буоллахпытына, бука киирсиигэ наһаа чороҥ соҕотох буолбатахпыт диэн таайтаран этиэхпин баҕарабын. Кытай төһө даҕаны нейтральнайбын диэтэр биһиги диэки үчүгэй хараҕынан көрөр буолуохтаах. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.